Merry Christmas. Nadolig Llawen. Nadolig Llawen. Nadolig Llawen. Where am I? Lle dwi? Lle dwi? Lle dwi? I am away this week. Dwi ffwrdd wythnos yma. Dwi ffwrdd wythnos yma. Dwi ffwrdd wythnos yma. I am not eating meat. Or, I don't eat meat. Dwi ddim yn bwyta cig. Dwi ddim yn bwyta cig. Dwi ddim yn bwyta cig. I slept in the graveyard. Gysges i yn y fynwent. Gysges i yn y fynwent. Gysges i yn y fynwent. Santa is stuck in the chimney. Mae Siôn Corn yn sownd yn y simnai. Mae Siôn Corn yn sownd yn y simnai. Mae Siôn Corn yn sownd yn y simnai. It's snowing. Mae hi'n bwrw eira. Mae hi'n bwrw eira. Mae hi'n bwrw eira. Did it rain yesterday? No. Nath hi fwrw glaw ddoe? Naddo. Nath hi fwrw glaw ddoe? Naddo. Nath hi fwrw glaw ddoe? Naddo. It depends. Mae'n dibynnu. Mae'n dibynnu. Mae'n dibynnu. The wine isn't good. Dydy'r gwin ddim yn dda. Dydy'r gwin ddim yn dda. Dydy'r gwin ddim yn dda. How much did you spend yesterday? Faint nes di wario ddoe? Faint nes di wario ddoe? Faint nes di wario ddoe? Come here at once. Tyd yma ar unwaith. Tyd yma ar unwaith. Tyd yma ar unwaith. What color is the van? It's green. Be 'di lliw'r fan? Mae hi'n wyrdd. Be 'di lliw'r fan? Mae hi'n wyrdd. Be 'di lliw'r fan? Mae hi'n wyrdd. There is no sugar in the house. Does 'na ddim siwgr yn y tŷ. Does 'na ddim siwgr yn y tŷ. Does 'na ddim siwgr yn y tŷ. They won't be ready. Fydden nhw ddim yn barod. Fydden nhw ddim yn barod. Fydden nhw ddim yn barod. What did they have for Christmas? Be gaethon nhw i Dolig? Be gaethon nhw i Dolig? Be gaethon nhw i Dolig? I would hide under a car. Faswn i'n cuddio dan gar. Faswn i'n cuddio dan gar. Faswn i'n cuddio dan gar. Must you? Or, must we? Or, must I? Or, does one have to? Yes. Oes rhaid? Oes. Oes rhaid? Oes. Oes rhaid? Oes. What is causing the noise? Be sy'n achosi'r sŵn? Be sy'n achosi'r sŵn? Be sy'n achosi'r sŵn? Will you put the kettle on? Nei di roi'r tegell i ferwi? Nei di roi'r tegell i ferwi? Nei di roi'r tegell i ferwi? Dad, the devil is at the door. Dad, mae'r diafol wrth y drws. Dad, mae'r diafol wrth y drws. Dad, mae'r diafol wrth y drws. He will have a red nose. Fydd gynno fo drwyn coch. Fydd gynno fo drwyn coch. Fydd gynno fo drwyn coch. I know a cucumber that is afraid of cats. Dwi'n nabod ciwcymbyr sy'n ofni cathod. Dwi'n nabod ciwcymbyr sy'n ofni cathod. Dwi'n nabod ciwcymbyr sy'n ofni cathod. Should they look under it? Yes. Ddylen nhw edrych dano fo? Dylen. Ddylen nhw edrych dano fo? Dylen. Ddylen nhw edrych dano fo? Dylen. The goose is in the oven. The goose is fearless. Mae'r ŵydd yn y popty. Mae'r ŵydd yn ddiofn. Mae'r ŵydd yn y popty. Mae'r ŵydd yn ddiofn. Mae'r ŵydd yn y popty. Mae'r ŵydd yn ddiofn. I am sure that it was gold. Dwi siŵr mai aur oedd o. Dwi siŵr mai aur oedd o. Dwi siŵr mai aur oedd o. She thinks that she's Wonder Woman. Mae hi'n meddwl mai Wonder Woman ydy hi. Mae hi'n meddwl mai Wonder Woman ydy hi. Mae hi'n meddwl mai Wonder Woman ydy hi. She has always been like that. Mae hi wedi bod fel 'na erioed. Mae hi wedi bod fel 'na erioed. Mae hi wedi bod fel 'na erioed. Did you hear the people that were singing last night? No. Nathoch chi glywed y bobl oedd yn canu neithiwr? Naddo. Nathoch chi glywed y bobl oedd yn canu neithiwr? Naddo. Nathoch chi glywed y bobl oedd yn canu neithiwr? Naddo. I didn't know that he worked for the CIA. Do'n i ddim yn gwybod fod o'n gweithio i'r CIA. Do'n i ddim yn gwybod fod o'n gweithio i'r CIA. Do'n i ddim yn gwybod fod o'n gweithio i'r CIA. We are glad to hear that they have decided to leave the village. Da ni'n falch o glywed bod nhw wedi penderfynu gadael y pentre. Da ni'n falch o glywed bod nhw wedi penderfynu gadael y pentre. Da ni'n falch o glywed bod nhw wedi penderfynu gadael y pentre. It's bears that mostly come here. Eirth sy'n dod 'ma gan fwya. Eirth sy'n dod 'ma gan fwya. Eirth sy'n dod 'ma gan fwya. The police believe that someone saw something last night. Mae'r heddlu'n credu bod rhywun wedi gweld rhywbeth neithiwr. Mae'r heddlu'n credu bod rhywun wedi gweld rhywbeth neithiwr. Mae'r heddlu'n credu bod rhywun wedi gweld rhywbeth neithiwr. Do you know that you have a leaf on your head? Ti'n gwybod bod gen ti ddeilen ar dy ben? Ti'n gwybod bod gen ti ddeilen ar dy ben? Ti'n gwybod bod gen ti ddeilen ar dy ben? It's miraculous that they are still alive. Mae'n wyrthiol bod nhw dal yn fyw. Mae'n wyrthiol bod nhw dal yn fyw. Mae'n wyrthiol bod nhw dal yn fyw. The poem that Sian was reading a moment ago means the world to me. Mae'r gerdd o Sian yn darllen gynnau yn golygu'r byd i mi. Mae'r gerdd o Sian yn darllen gynnau yn golygu'r byd i mi. Mae'r gerdd o Sian yn darllen gynnau yn golygu'r byd i mi. Scientists have admitted that they don't understand why socks disappear. Mae gwyddonwyr wedi cyfadda nad ydyn nhw'n deall pam mae sanau'n diflannu. Mae gwyddonwyr wedi cyfadda nad ydyn nhw'n deall pam mae sanau'n diflannu. Mae gwyddonwyr wedi cyfadda nad ydyn nhw'n deall pam mae sanau'n diflannu. The vet that shot the cow thinking it was a dragon was drunk. Roedd y milfeddyg na saethu'r fuwch gan feddwl mai draig oedd hi, yn feddw. Roedd y milfeddyg na saethu'r fuwch gan feddwl mai draig oedd hi, yn feddw. Roedd y milfeddyg na saethu'r fuwch gan feddwl mai draig oedd hi, yn feddw. I want to have a word with the woman that came here last night. Dwi eisiau cael gair efo'r ddynes ddaeth yma neithiwr. Dwi eisiau cael gair efo'r ddynes ddaeth yma neithiwr. Dwi eisiau cael gair efo'r ddynes ddaeth yma neithiwr. Although the mystery isn't solved, the chief inspector has announced that the investigation will not carry on. Er nad ydy'r dirgelwch wedi'i ddatrys, mae'r prif arolygydd wedi cyhoeddi na fydd yr ymchwiliad yn parhau. Er nad ydy'r dirgelwch wedi'i ddatrys, mae'r prif arolygydd wedi cyhoeddi na fydd yr ymchwiliad yn parhau. Er nad ydy'r dirgelwch wedi'i ddatrys, mae'r prif arolygydd wedi cyhoeddi na fydd yr ymchwiliad yn parhau.